Ifumbire y'akarorero. Ngaha muri FOMI, nk'uko naje nserukiye nzananye n'urwaruka, twaje kugira ngo tuhakure ubumenyi bufatikanije n'ibyo twifuza gukora, kubera muri make urwaruka ahanini turakora ibintu by'indimiro, tukarima. Rero twaje kurahura ubwenge kugira ngo ibyo tuzokora cyangwa ibyo turiko turakora dushobore kubikora neza. Umwanya dushoboye kuhamara, novuga yuko inyota yaheze, kuko ibyo twahabonye tugiye kubishyira mu ngiro. Mu bisanzwe, mu byo bagiye baratwereka, batweretse neza ifumbire ingene ikora, kandi nibaza yuko bijanye n'ibyo tugiye gukora, cyane cyane mu gatasi tugiye kujamwo, twungutse ingene dushobora gusubira kuryosha isi yacu kugira ngo dushobore kuronka ivyimburwa vyiza nk'uko tuvyifuza. Umwanya twamaze ngaha twahakuye ibintu vyinshi, ko nabonye yuko ibyo turiko turakora dufise iyo turiko turaja heza. Ngira ahantu muzosanga tugeze bivanye n'inyigisho dukuye ngaha, turazi yuko ibyo twahora dukora ubu hagiye kuja kwa kandi karusho. FOMI, ifumbire y'akarorero.